O! Proszę Państwa, dawno upragniony segment kulinarny z Darią, specjalistką do spraw islandzkich. I dzisiaj coś, co, no podejrzewam, wielu fanatyków, prawda, kuchni mogłoby lekko odstręczyć. Co tym razem? Przywiozłam Mikołajowi islandzki odpowiednik takiej naszej kaszanki, hagisu szkockiego. To jest lifrarpylsa, czyli tak zwany slatr po islandzku. I to są wątroby głównie barania i wołowa z dodatkiem mąki żytniej, owsa, soli, ziemniaków i masła. I to jest zawinięte, zaszyte w żołądku baranim. I robi się to w taki sposób, swoją drogą z firmy SS, w której kiedyś pracowałam i robiłam parówki. Nazywa się to Slattur Suðurlandi, ta firma. I to się gotuje w tym plastiku. Ogólnie najlepszym sposobem od mojej szefowej, to się dowiedziałam, jest ugotować to w tym plastiku około 20-30 minut po to, żeby zachować cały ten smak. Więc zrobimy to dokładnie w taki sposób. I to jest takie danie, które Islandczycy jedzą na obiad. Taki typowy islandzki obiad. I je się go w towarzystwie ziemniaków. Można sobie zrobić po prostu zwykłe pire ziemniaczane albo ziemniaki w kawałkach, to jak już kto woli. I dodają do tego rzepę. Nam się nie udało dostać tej takiej rzepy, którą ja chciałam, czyli tej słodkiej, okrągłej, ale mamy białą słodką rzepę i po prostu z tym jakoś sobie poradzimy. Więc mamy to. I do tego robią taki biały, słodki sos. Sos na bazie mleka, cukru i mąki. I też go tutaj przygotujemy. Ja tego nie zjem, bo nie mogę, ale wszystko Mikołaj sobie może zjeść. A że Mikołaj jest fanem jakichś różnych podrobów i eksperymentów, to postaram się go nie otruć. No, wygląda nie najgorzej. Z opisu brzmi trochę jak straszniejszy krupniok, czyli powinno być ogólnie pyszne. Wątroba barania i wątroba wołowa. Masło, woda, mąka żytnia, zwykła mąka, jakiś dosmaczacz, no te białka sojowe, mąka ziemniaczana, owies i sól. No i co tutaj? Do 21 jest to ważne. Jezus. Mikroplastik. 20 minut to się musi gotować. Okay. Czyli do 19:40 nie jest taka godzina, a ja mam taką na kuchence i nie chce mi się zmieniać. Ona takie ma jakieś takie woski. Nieogolona. Jest 19:25. O! Żeby się tu napatrzył. O kurwa. Chyba nic nie trzeba. Nigdy nie robiłam tego sosu. O, jest. Musi być kod na filmie. Musi być. Teraz będzie przyrządzany sos i tu jest pewna egzotyka. Raczej swojskiego krupnioka nikt nie je ze słodkim sosem, natomiast Islandczycy to jedzą ze słodkim I sosem. ten sos ogólnie jest często wykorzystywany do mięs. Na przykład jedzą coś takiego, co się nazywa kindabjugu albo hrossabjugu. To są kiełbasy, ta hrossa, jeśli dobrze pamiętam nazwę, jeśli dobrze ją wymówiłam, to jest z konia i to jest takie solidne pęto. A kindabjugu to jest też taka mieszanka mięs i to też jest tylko krótsze jak połowa tego konia, czyli gdzieś tak. I to też jedzą właśnie z ziemniakami i z tym sosem, albo bez ziemniaków, ale ten sos musi być na słodko. Bo na oko się najlepiej gotuje. Na oko umrzył chłop w szpitalu. I na małym ogniu go będziemy robić idealnie. Dobra, i to jest tak, że do tego mamy dodać trochę mąki, połączyć to. Potem do tej mąki mamy dodać mleko, potem sól i cukier i tyle. Ja robię na oko ten sos. Jakby wiem, co do niego ma iść, wiem, jaką ma mieć konsystencję, więc będzie git.
Ale powoli, nie dużo. Dobra, stop. Garnek uległ destrukcji i odkleił się teflon. I trzeba zrobić sos jeszcze raz. No, nastąpiła zmiana patelni, że tak powiem. Wyłączyłam mięso, ono się gotowało 20 minut i teraz zostawiamy po prostu je w gorącej wodzie, żeby utrzymało temperaturę w międzyczasie jak gotują się warzywa i sos. Siuga. Słodziuśkie. No to taki sos ma być właśnie, no taką ma mieć konsystencję, kolor do miski. Niech trochę odstaje, a to do wywalania. Kartofle już git. Mówisz? No. Z masłem i albo się dawało śmietany, Albo albo mleko. mleka. I też to damy. Zobaczę co mam w lodówce. To trochę jogurtu. O. I teraz będziemy ubijać. Żołądek niespodzianka. Łale. Flak. Och. Co, wonio? Mhm. Taką kiełbasą. No to jest takie bardzo sprężyste. Wygląda masakrycznie. No i się kroi na talerzu. No teraz taki krupniol, tylko taki duży, a nie taki w tym. W dużym szczewie, a nie małym. Odłożymy to. Sorry, ja tak wszystko, słuchajcie, ręką robię, bo ja jestem nauczona, że robię wszystko rękoma. Ale ręce są myte, mam wodę w mieszkaniu. Voilà. Proszę ja was. Odrobina Islandii w Śląsku Górnym. Zacznijmy od rzeczy mniej istotnych. Rzepa, miękka, pachnie trochę rzodkiewkowo. No i podobnie smakuje. A zobaczmy część główna. O, rozwala się tak fajnie. Konsystencja jest inna od krupnioka, taki bardziej pasztet. Ale smaku samego w sobie to ma mało w sumie. Takiego jakiegoś mocnego. Czuć tak podrobowo trochę, ale A jak w głównie połączeniu czuć ten z tym, sos. z tym sosem? No właśnie, bo to jest ciekawe, że jesz mięso z takim bardzo słodkim sosem, no nie? Dobre! Mnie smaczy. Owsa, no to ja tego nie mogę, no nie? Macie, powolniejcie się. No, tu wygląda bardziej jak krupniok, ale nie smakuje jak krupniok. Smakuje ciekawie. Dziękuję Daria za współpracę islandzko-śląską. Proszę bardzo. I żeby to spróbować, musicie niestety lecieć na Islandię. Tak jak ja ładnie zjadłem, tak proszę ładnie zostawić łapkę w górę. O, i ja idę jeść dalej.